Serdecznie witam na stoisku Andrychowskiej Fabryki Maszyn Defum. W tym roku obchodzimy 70. rocznicę powstania. Na miarę tej rocznicy przygotowaliśmy bardzo ciekawe rozwiązania 3 prototypowych maszyn. 2 tokarek i centrum 5-osiowego. Korzenie naszej firmy sięgają lat przedwojennych. Zaczęliśmy od bardzo prostych tokarek. Później oczywiście żeśmy rozwijali naszą produkcję, coraz większe maszyny, coraz bardziej skomplikowane, aż do 1976 roku, kiedy pierwszy raz zaczęliśmy produkować komponenty mechaniczne tokarek sterowanych numerycznie. Później przejęliśmy produkcję tych maszyn na licencji Gildemeister i to była nasza pierwsza tokarka TAE32N, które w dużej ilości jeszcze pracują i w Polsce, i na całym świecie. Od 2002 roku produkujemy własne rozwiązania centrów pionowych Harnaś i Baca w oparciu o własną konstrukcję naszych biur konstrukcyjnych. Dzisiaj po 70 latach pracy wypracowaliśmy całkiem ciekawe konstrukcje i prezentujemy 3 zupełnie nowe rozwiązania. 2 tokarki sterowane numerycznie. Jedna to jest na bazie naszej sztandarowej tokarki Hanka TAE35. Maszyna z dodatkową osią XS przewidziana do toczenia przekrojów niekołowych. Druga maszyna to jest tokarka Venus 350 produkowana na licencji CBKO. Maszyna z dodatkową osią Y i wrzecionnikiem przechwytującym. Trzecie bardzo ciekawe rozwiązanie to własna konstrukcja centrum pionowego 5-osiowego. Większość naszych oferentów i naszych producentów produkuje maszyny w Polsce, ale wszystkie opcje typu stół obrotowy czy stół obrotowo-uchylny jest kupny i montowany na maszynie. My w oparciu o projekt Inotechu zbudowaliśmy własną konstrukcję stołu obrotowo-uchylnego i prezentujemy ją dzisiaj na targach jako nasz rodzimy produkt. Jesteśmy polską fabryką z 100% kapitałem polskim, prywatnym i staramy się, że tak powiem, nadążać za światowymi liderami. Na razie wygląda na to, że nam się udaje.